إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Nafsu amarah, nafsu yang paling bawah, tempatnya di neraka jahanam yang paling bawah, asbalin nar, neraka yang paling bawah sekali, neraka jahanam yang paling bawah sekali. Inilah tempat nafsu amarah. Matinya dikuburkan, hancur lebur jasadnya, hancur membusuk di dalam tanah. Inilah nafsu amarah. Tidak akan dipertemukan kepada Rasulullah, tidak akan berjumpa kepada nabinya, karena dia tidak melaksanakan apa-apa yang disyariatkan, ditarekatkan, dihakikatkan, dima'rifatkan. Dia tidak melaksanakan. Dia tidak paham, bodoh, bahlul, bungul, koplak, goblok. Ini tak ada di soal, tak ditanya dia besok itu. Tak ada. Ini kalau mati tak ditanya. Seburuk-buruknya kembali kepada Allah itu, seburuk-buruknya kematian itu, dikubur. Mati, masuk kubur, itulah seburuk-buruknya tempat kembali. Kalau di kedudukan makrifat. Kalau di kedudukan syariat, dia kata mati itu masuk kubur dululah. Nanti dari kubur baru Allah pindahkan ke satu tempat. Kalau di syariat, mati itu, meninggal itu memang dimasukkan di kubur lah, ditanam lah. Tapi bagi orang sufi, kepada orang sufi, orang makrifat, itu tidak dikubur. Matinya itu bukan dikubur, karena mati itu buruk sekali. Bahasa mati ini bukan untuk manusia. Bahasa mati, cakap mati itu bukan untuk manusia. Manusia ini tidak mati. Manusia ini kembali. Kenapa? Inna lillah wa inna lillah ilaihi roji'un. Inna lillah wa inna lillah ilaihi roji'un. Allah lah tempat sebaik-baiknya tempat kembali. Akulah sebaik-baiknya tempat kembali, kata Allah. Nanti cari di Al-Quran. Jadi bukan kembali di kuburan, bukan masuk ke kubur, bukan masuk ke dalam tanah. Tapi kalau di bab awam, bab hakikat, memang mesti dikuburkan. Kata dia fardu kifayah. Kullu nafsin ja'ikatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Kalau orang sufi, kalau orang makrifat, dia tak nak masuk kubur. Paham orang hakikat, paham orang makrifat, tidak dikuburkan. Sebab apa? Kepahaman orang hakikat syariat ni, kepahaman hakikat makrifat ni, awalnya akan sama dengan akhir. Awal akan sama dengan akhir. Bagaimana awal, bagaimana akhir. Sebagaimana awal, begitu pula akhir. Masa beranak, masa lahir dulu,
masa beranak lahir dulu jasad dengan ruh kan. Orang makrifat semasa dia beranak lahir dilahirkan jasad dengan ruh. Kembali kepada Allah jasad dengan ruh sempurna. Tingkatannya kamilah. Manusia ini, jiwa ini ada 7 tingkatan. Tingkatan nafsu ini, tingkatan manusia ini ada 7 tingkatan. Yang pertama, yang bawah sekali, amarah. Nafsu amarah. Ini nafsu tak akan kembali kepada Allah. Ini nafsu tidak akan kembali kepada Allah. Dipanggil nafsu amarah. Ruhnya juga tidak kembali kepada Allah. Nafsu amarah ni, jasad tidak kembali ke Nur Muhammad, ruh tidak kembali ke Nur Allah. Inilah nafsu amarah. Tidak akan pernah mencium angin surga. Tidak akan pernah. Jasadnya tak kembali kepada Nur Muhammad, ruhnya pun tak kembali ke Nur Allah. Tak akan pernah kembali. Matinya dikuburkan, ditanam laksana haiwan. Nafsu amarah, nafsu yang paling bawah, tempatnya di neraka jahanam yang paling bawah, aspalinnar. Neraka yang paling bawah sekali. Neraka jahanam yang paling bawah sekali. Inilah tempat nafsu amarah. Matinya dikuburkan. Hancur lebur jasadnya, hancur membusuk di dalam tanah. Inilah nafsu amarah. Tidak akan dipertemukan kepada Rasulullah. Tidak akan berjumpa kepada nabinya. Karena dia tidak melaksanakan apa-apa yang disyariatkan, ditarekatkan, dihakirkan, dimakrifatkan. Dia tidak melaksanakan. Dia tidak paham, bodoh, bahlul, bungul, koplak, goblok. Ini tak ada di soal, tak ditanya dia besok itu. Tak ada. Ini kalau mati tak ditanya. Matinya jadi babi, matinya jadi katak, jadi kodok, laksana haiwan. Ini nafsu amarah. Seburuk-buruknya nafsu itu nafsu amarah. Matinya dikuburkan, dimasukkan ke liang lahat, ditanam laksana haiwan. Tidak ada ampun. Macam binatang. Makannya seperti haiwan, perilakunya seperti haiwan, ya, perilaku haiwan. Fi'ilnya fi'il haiwan, tabiatnya tabiat hewan, otaknya otak hewan, tingkah lakunya bagaikan hewan, bentuknya saja manusia, bentuk rupa manusia, tapi bukan manusia. Manusia durjana, dibagi akal tak guna akal, dibagi hati tak merasa. Makan semuanya dimakan. Otaknya, akalnya tidak dipergunakan. Rasanya tidak merasa. Hayalnya sembarangan. Perilakunya perilaku hewan. Ini matinya ditanam, dikubur, tak ada ampun. Merasakan siksa kubur, merasakan siksa dunia, merasakan siksa kubur, alam fana, alam barzah, alam mizan, seluruh alam dia disiksa, tersiksa terus. Tak mau belajar, bodoh, bahlul, pekok, bungul, goblok, koplak, semua sama dia. Salah menyalahkan, keji mengkeji, suuzon sama orang, kacau orang, menghina orang, mengkeji orang, suuzon sama orang. Hatinya busuk bagaikan bangkai yang paling busuk sekali. Tak pernah senang tengok orang senang. Tengok orang susah pun dia susah. Tengok orang senang lagi dia susah. Itu manusia jahannam itu. Manusia durjana. Bentuknya saja manusia. Bentuk, tahu bentuk kan? Rupanya rupa manusia. Dalamnya tu haiwan, bangkai, pendusta,
suka mencaci orang, suka mengkeji orang. Itu. Tengok orang mengaji, tengok orang bercakap, tengok orang bercakap baik, dia tak suka. Selalu komen yang tak baik. Sifatnya busuk. Tengok orang sudah berubah, tengok orang sudah baik, lagi dikeji. Wah, ini aku kenal ni, ini orang gila dulu ni. Macam mana dia boleh bercakap ni? Aku tak percaya. Kenapa? Dia tak boleh berubah. Tengok orang sudah berubah, sudah baik, dia tak. Sebab apa? Dirinya tak pernah berubah, dirinya tak boleh baik. Jadi diingatnya orang ni macam itu juga. Sebab dirinya kotor, busuk, bangkai. Sebab makan yang busuk-busuk, makan yang bangkai-bangkai, semua dimakan. Tak teratur, tak pakai hukum. Orang yang tidak merasa apa yang dimakannya, ya, tidak kawal, tidak pelihara, tidak perhatikan makanannya, laksana hewan, laksana binatang busuk. Macam mana mau belajar yang kesucian? Tahapan belajar bab kesucian ini mesti bersih. Makan yang bersih-bersih, berpikir yang bersih, yang suci. Pandangan kita mesti bersih, pendengaran kita mesti bersih. Baru masuk bab kesucian. Inilah awal belajar agama. Inilah belajar bab syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Macam mana nak bersihkan hati kita? Hati kita itu segumpal daging. Daging ini segumpal darah. Apabila segumpal daging ini baik, bersih, maka bersihlah hati kita, bersihlah pikiran kita, bersih pandangan kita, bersih perilaku kita, bersih gerak kita, bersih ucapan kita, hayalan kita. Kerana makan tak pernah bersih, makan yang kotor, makan yang berdarah-berdarah, makan yang pandai berak, makan yang pandai kawin. Kalau kita makan hewan, hewan ni makan ke tidak? Kalau hewan ni makan, ada kotorannya enggak? Ada najisnya enggak? Kalau kita makan hewan itu, kita pun ikat kotor. Masuk ke dalam perut kita, kita pun kotor. Hewan ni ada penyakit tak? Penyakit hewan itu, kita makan hewan itu, maka penyakitnya akan masuk ke tubuh kita. Lama kelamaan, dengan masa yang panjang, akan merusak jaringan di tubuh kita. Itulah yang melemahkan tubuh kita. Maka kita sakit, hilang ingatan, susah nak sembahyang, susah nak kawal hati kita, susah nak kawal nafsu kita, berkecamuk hati kita itu. Ini susah dapat guru yang macam ini. Jarang sekali guru ada mengajarkan bab kesucian ni. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Saya nak belajar. Mari sini. Terus makrifat, terus makrifat. Kenapa tak diajarkan yang asas, yang awal, pondasi? Kalau kita mau mengajarkan orang bab kesucian, mesti diajarkan dulu bersih. Ilmu ini suci tidak? Ilmu Allah ini suci tidak? Kalau nak dengan ilmu Allah, kalau mau dengan ilmu Allah, mesti suci. Kita mesti suci, hati kita mesti suci, otak kita ni mesti suci. Baru boleh belajar ilmu maha suci. Bagaimana kamu belajar ilmu maha suci? Ilmu Allah ni kan ilmu maha suci. Ilmu ini kan milik Allah. Ilmu ini kepunyaan Allah, hak Allah. Allah maha suci tidak? Kalau Allah maha suci, ilmunya pun suci. Bagaimana kau mau dengan ilmu suci ini, ilmu kemahasucian, kau tak suci? Kau tak akan dapat. Tak tahulah kalau ilmu setan. Kalau belajar ilmu setan, tak payah kau pakai suci. Tahu tak? Kalau kau nak belajar ilmu setan, ilmu jin, kau makan aja yang kotor-kotor tu. Yang berdarah-berdarah tu kau makan semua, tak payah belajar, dapat langsung ilmu tu, ilmu setan. Kau ingat Syekh. Wah, ni Syekh datang ni. Kau kata Syekh.
Ingat, Syekh juga yang datang, rupanya setan. Muka kau tu macam setan. Semua kau makan. Makanan setan kau makan, makanan jin kau makan, makanan hewan kau makan. Manusia ni makanan manusia lah. Kalau kau betul-betul manusia, kau tak makan makanan setan, kau tak makan makanan jin, kau tak makan makanan. Nah, tengok, nanti dicakap dia, saya ni marah, garang. Aku ni macam inilah. Bukan marah. Pandailah kita ni sebagai manusia. Manusia ni smart. Udah ada contoh. Kan dah ada contoh kita. Siapa contoh suri tauladan kita? Uswatun hasanah kita ni siapa? Nabi kita kan tak sembarang makan. Dah bagi tahu, kalau kau nak yang maha suci, kalau kau nak balik ke maha suci, kita ni dah umur, kemana kita balik? Akulah tempat sebaik-baiknya tempat kembali. Maksudnya, Allah lah tempat kembali sebaik-baiknya tempat kembali. Ini maksudnya ni macam mana? Ayat ni macam mana kita nak artikan? Itulah kaum sufi. Kan ada kaum sufi, kaum hawasul hawas. Dia tak nak dikubur. Dia faham dulu masa beranak, jasad dengan roh tu satu. Sama-sama beranak, sama-sama lahir. Diyakini orang-orang sufi ini, jasad kembali dengan ruhnya sekali. Ini sudah pernah dibuktikan, sudah pernah terjadi. Tapi tak banyak orang yang mau, hanya cerita saja. Macam mana kau nak kembali ke Tuhan kau dengan utuh, dengan sempurna, insan kamil mugamil? Tapi makan. Kalau kita makan yang kotor-kotor, beratlah jasad kita ni. Ruh kita ni suci tidak? Ruh ini daripada maha suci tak? Kami tiupkan ruh kami. Maknanya ruh suci. Ruh itu tidak makan, ruh itu tidak minum. Maksudnya jasad ni jangan makan yang kotor. Maksud ruh itu tidak makan, jasad ini menyesuaikan ruh. Maka jasad mengikuti sebagaimana ruh. Makanlah yang bersih-bersih. Pilihlah makan yang bersih-bersih. Jangan makan yang bernyawa. Itu sama dengan kita. Kita ni kan bernyawa, bernafsu, berkahwin, beranak, berak. Kalau yang kita makan macam tu juga, sama tak macam kita tu? Oh, ini ada ayat Bang Adi. Ada ayat. Sebagian haiwan ternak itu boleh dimakan. Sebagian. Ada tata caranya. Manusia ini kan ada kaum awam. Kalau kaum awam, itulah dia tadi. Boleh gigit, boleh makan. Ini awam. Surganya pun surga awam. Pas-pas makan aja. Janji surga. Tapi surga yang tepi neraka tu, itulah surga awam. Kalau cari kereta yang bagus pula. Kalau beli mobil, beli yang bagus. Surga, janji surga aja lah. Tak payah yang bagus. Tak. Kalau beli baju, pandai pula kau cari yang bagus. Kalau beli baju, beli telefon, beli handphone, tak nak pula yang tak bagus Surga, sebelah neraka pun jadilah janji surga. Janji surga. Tepi neraka, sebelah neraka tu, bahang neraka tu, panasnya neraka tu boleh rasa lagi. Nafsu amarah, nafsu haiwan, nafsu binatang. Semua yang mengaku Islam, surga. Kau mengaku saja Islam, surga tempatnya. Begitulah Allah kepada kita. Apabila kau mengaku kau Islam, ke surga kau perginya. Ya, itu janji Tuhan. Sesiapa yang mengaku dirinya Islam, mengaku adanya Allah, mengaku Muhammad itu sebagai Nabi Allah,
Rasulullah, kiblatnya Ka'bah, solat, puasa, haji, surga tempat kau tu. Pasti kau ke surga punya. Tapi sebelum pergi ke surga, kemana dulu tu? Surga ni tempat orang yang kotor kah? Surga ni milik Allah tak? Surga ni kepunyaan Allah tak? Kalau nak masuk rumah Allah, jangan lagi kau masuk rumah Tuhan. Masuk rumah aku aja kalau kotor, aku bagi kepala kau tu. Kau ingat ni tandas? Kau ingat surga tu tandas kah? Suka-suka kau masuk. Senang sangat masuk surga ya. Sembarang aja. Cakap Islam terus kau pergi ke surga. Surga ni milik Allah bukan? Kalau milik Allah suci tidak? Kepunyaan Allah suci tidak? Boleh kalau tak suci masuk ke surga? Dari mana jalannya? Tepi surga adalah. Depan pintu surga adalah. Depan pintu aja kau. Surga, surga, surga. Sembayang 5 kali nak surga. Sembayang kacau balau. Kalau surga itu hak Allah, kalau surga itu kepunyaan Allah, kalau Allah itu maha suci, surga sampai mati pun kau tak akan masuk surga punya. Surga itu tempat orang yang bersih, tempat orang yang suci. Surga itu tempat orang yang hatinya suci, perbuatannya suci, perkataannya suci, pendengarannya suci, penglihatannya suci, hayalannya suci, pikirannya suci. Satu aja kau kotor. Satu aja kau kotor. Masa beranak suci tidak? Masa lahir dulu suci kan? Balik kepada Allah. Kenapa kau tak kembali kepada Allah? Kenapa kau masuk kubur? Kenapa kau dikuburkan? Kenapa Allah takdirkan kita ni ke kuburan? Mengapa Allah bagi kita masuk ke kubur? Kenapa Allah tak balikkan kita terus dengan jasad kita ni, dengan roh kita? Mengapa tu? Ada yang salah tak? Allah mengambil haknya kembali. Allah menerima haknya kembali. Allah minta kita ni kembali kepada Allah. Allah bukan nak harta kita. Allah bukan nak amal kita. Bukan. Kau datang dengan amal kau, maka aku akan hitung. Aku akan kira, aku akan timbang. Kalau kau datang dengan amal kau, aku akan kira. Aku akan buat mizan. Aku akan buat pertimbangan. Aku akan timbang amal kau. Aku akan kira. Dari mana kau beramal kalau tak ku gerakkan? Boleh kau beramal? Mata tak ada, suara tak ada, gerak tak ada, roh kau tak ada, kau boleh buat amal? Boleh buat baik kau? Nyawa kau tak ada, boleh buat baik? Boleh buat sembahyang kau, roh kau tak ada. Siapa yang bagi roh? Kalau Allah yang bagi roh, kalau roh itu hak Allah, Allah yang bagi roh, perbuatan kamu tu perbuatan siapa? Ada amal. Tiap-tiap gerak, tiap-tiap perbuatan hak Allah. Maknanya perbuatan sembahyang, perbuatan zakat, perbuatan haji, siapa punya? Tak bergerak saja kau itu Allah yang punya kuasa. Bergerak Allah punya kuasa. La tatarabu zaratin biiznillah. La tatarabu zaratin biiznillah. Tidak akan bergerak kau sebesar zarah pun kalau bukan izin daripada Allah. Tak boleh bergerak. Amal dari mana? Amal kau dari mana? Dari mana amal kau? Boleh kau beramal kalau bukan Allah? Boleh. Apa yang nak dibawa kepada Allah? Kata nak surga. Surga dari mana? Dari mana surga? Amalnya dari mana?
Boleh sembahyang, Allah tak bagi gerak. Boleh sembahyang. Kalau tak bagi nafas, sembahyang boleh. Nak minta upah, tak faham. Asyik nak ke surga je kau. Mana ada surga kalau kita ni tak buat baik? Binalah surga kita tu sendiri. Apa dengan kita apa? Sentiasa suci. Surga tu tempat yang suci, tempat orang-orang yang suci. Disediakan oleh yang maha suci. Jadi kalau kita ni sentiasa suci, tak pandai Allah bawa kita ni ke mana? Kalau kita ni sentiasa suci, tak pandai Allah bawa kita ni ke mana? Tak faham Allah bawa kita ni ke mana? Nak surga juga. Allah tak tahu kita ni nak diletakkan ke mana, tak tahu. Allah tak tahu yang mana suci, yang mana kotor. Sembahyang itu bukan untuk masuk surga. Solat itu mengingat diri Allah. Solat itu mengingati Allah. Solat itu mengingat Allah. Solat itu mengingat Allah. Solat sembahyang itulah mengingat Allah. Berdiri sembahyang, berdiri solat itu mengingat Allah. Bukan mengingat Allah melalui solat. Bukan mengingat Allah dengan solat. Bukan. Solat itu, apabila kau solat, itulah kau mengingat Allah. Mengerjakan solat itu mengingat Allah lah itu. Itulah mengingat Allah. Kehambaan kita ni, tandanya kita ni bersyukur kepada Allah, dihidupkan, dilihatkan, diperkata-katakan, digerakkan. Itulah ucap syukur kita. Tanda syukurnya kita kepada Allah, itulah solat. Kita dibagi Allah rezeki, kita dibagi Allah hidup, nafas, ilmu, gerak, pandangan, penglihatan, pendengaran, hati, umur yang panjang, kesehatan, keberkahan, ketenangan. Ucap syukur kita ni, tandanya kita bersyukur kepada Allah yang kita sudah dibagi semuanya. Sembahyang, itulah jalan kembali kepada Allah dengan sembahyang. Satu-satunya jalan nak balik kepada Allah, sembahyang, solat. Apa dalilnya? Inna salatil mi'ratul mu'min. Aku tak fahamlah menyebutkan ayat tu. Maknanya sesungguhnya solat orang mukmin itu, sesungguhnya solat itu mi'ratnya orang mukmin. Itu bukan nak masuk surga. Kalau di bab awam, di bab syariat itu, dengan solat itulah dia masuk ke surga. Sebab itu dikatakan ibadah. Ini bab syariat. Apabila orang solat, insya-Allah Allah masukkan ke surga. Sama ada solatnya betulkah, tak betulkah, lalaikah solatnya. Di dalam dia solat, sebelum dia solat, di dalam solat, setelah solat, di luar solat, dilalai. Masuk surga juga katanya tu. Janji solat. Yang penting solat. Pasti masuk surga. Ini bab awam. Beruk pun pandai solat juga, surga juga. Anjing aja, anjing. Ada tak riwayatnya anjing masuk surga? Ada kan? Solat ke anjing itu? Sebegitu mudahnya kan ke surga itu. Apa yang dibuat anjing itu? Sehingga Allah masukkan anjing itu ke surga. Apa yang dibuat anjing itu? Sembahyang kah? Bersahadat ke anjing ni? Puasa ke dia? Tapi Allah masukkan dia ke surga. Kerana Allah reda, kerana Allah ikhlas.
Allah suka, Allah berkehendak. Jadi kalau nak masuk surga itu, kita berharap keikhlasan, keredaan Allah. Dapatkanlah Allah itu suka kepada kita, Rahman dan Rahimnya. Itu sembahyang tu perintah. Maksud perintah tu suci, bersih. Solat itu tidak lagi berbuat keji dan munkar. Inna solata tanha anil fahsai wal munkar. Sesungguhnya solat itu mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Itu ada tak? Sesungguhnya solat itu bawa kau ni pergi ke surga. Ada tak? Coba cari ayatnya. Kalau ada, bagi tahu dengan aku. Kan kita ni sama-sama belajar. Coba cari sesungguhnya solat itu bawa kita pergi ke, atau sesungguhnya solat itu pasti masuk. Coba cari ayatnya. Aku pun nak solat juga nih. Ada tak fawailul lil musall? Fawailul lil musallin. Solat yang lalai itu, apabila mengerjakan solat, apabila di dalam solat, mengerjakan solat, sebelum solat, di dalam solat, setelah solat, kita lalai pikiran, lalai pandangan, lalai pendengaran, lalai ucapan, lalai hayalan, lalai hati kita, lalai waktunya, lalai kesucian kita, baru nak sembahyang aja mati dah, kemana-mana pergi dah. Cuma tak nak mengaku aja. Kita ni tak nak mengaku yang sembahyang kita ni bercelaru, menipu. Betulkah sembahyang kita ni? Betulkah? Menipu, pendusta. Kita sembahyang, anak budak menangis kita dengar, maknanya telinga kita ni tak ikut sembahyang, pikiran kita ni tak ikut sembahyang, hayalan kita ni tak ikut sembahyang, hati kita ni ke lain hati, selingkuh kita, dusta. Yang dikatakan sembahyang ni semualah sembahyang. Yang dikatakan solat ni kulu jasad lah, semua sekali lah. Yang dipanggil manusia ni mulut aja kah? Yang dipanggil manusia ni mulut aja, suara aja. Jadi kalau manusia ni sembahyang, suara saja, lain. Kalau ada jarum yang patah, janganlah simpan dalam peti. Yang sudah tu sudahlah, jangan diingat lagi. Iya tak? Kita manusia ni memaaf-maafkan, saling mengingatkan, jangan mudah kecil hati, ya tak? Sesama Islam, ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam peti. Kalau ada tutur bahasa saya yang salah, yang tersilap, manusia ni banyak silapnya, banyak salahnya. Ambillah yang baiknya, buang yang salah. Kalau ada bahasa kata saya yang salah, janganlah simpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah saya menumpang mandi. Bila ada masa umur yang panjang, insya-Allah kita jumpa lagi. Ya tak? Tahun 2025 kita jumpa lagi. Kalau ada umur lah. Kalau tak ada umur macam mana nak jumpa lagi? Kita kan tak tahu ni, tengah malam ni mati ke, Allah ambil kita, Allah panggil kita, mana jumpa lagi. Jadi kita mesti minta maaf kepada sesiapa yang mengenali saya, kepada siapa-siapa yang mengetahui saya. Banyak salah saya dengan tuan-tuan ni semua, ya. Saya mohon ampun, mohon maaf. Banyak dosa saya, banyak bahasa saya, ya. Banyak tutur bahasa saya ni yang terkasar, yang termaki hamun. Saya mohon maaf
mohon ampun dari ujung kepala, ujung rambut sampai ujung kaki. Ampunkanlah saya yang tak berdaya ni, ya. Saya manusia yang banyak kesalahan dan kehilafan. Wabillahi taufik wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.